Ngasidi mulana sirdina sagol onbagi wari ama tasi. Matam amada mulana sirdin kauba yamna marusing laibani pa amalirammi. Mahak nongmadi magi yumthangnaba sohorduda koiba salammi. Mana sum lakpada laining bani pa amagi thonganda yamna phajakraba arbi sagolama umada punnu laiba thengdarami. Sagoldu ubada mulana sirdin yamna pamlammi. Mana changsillaga sagoladu nungsina takpi nanbidana sum lay. Sagoldusu lengde. Sumaina lairingaisida lambiduda inak rakun bani pama dolai thongduna lai. Mana masu sagoldu uba matamda pambana matin takre. Sagoldu gi chaw sangba masu mamen phajaba saban murti sumba madu ubada nipaduna dolai adudagi kumlagaga mulana sirdinda hai. Nipa nangi sagol si yolodana ay leijarage. Masita abada mulana sirdinna masigi nipa si laknarage khandana. Mana khalli sagon si sitken sitlabada sanagi seliek lising ama mangai adunadi hekta double piu hairage khalla. Hairi aigi sagol sidi sanagi seliek lising ani dagi tabi yade. Masita abada nipa si karim tasing na bataudana sanagi seliek lising ani piram lerga sagondo tongkhatuna thauduna satkre. Mulana sirdin gaektang di selya mama pai baduda harauki. Adu mathangda magi mapula aga tagada bada sadu khallu bada kangprek kangi kablak ni kibana. Gaektang budi tawi. Mak payak kilau singa malai. Mana sagona leiram famada sagol thauri duna pullaga mangakta pul lerga lieptuna leiram. Ngak leraga sagol mapudu laining bani padu loina na lai tholle. Sagol mapudu na sagol du udu da pulam magamadi laining bani padu na basang lubazani makoi ni tolak pada. Sagol mapu sinamagi sagol pun pam mafam duda. Nipa ma lieptuna leirambu uwasitadi ngakpana kam thengre. Mana wangang benang dringaida mulana sirdin hari. Nungsiraba aigi mapu aibu khangbidrabra aise nangi sagonduni. Masita abada mukhena ngakre sagol mapudu. Sagol mapudu na ngakningaida. Mulana sirdin makha amuk samtare. Aise matam amada mi oirambani. Aina noma soibadagi laining bani pa amada asok apan thokhan kirami. Madada mana sauradana ingonda sap tawrakpadagi ayhak sagol onbani. Adubu mahakna makata na aibu mi amuk onbagi matam ama pirami. Hairiba matam si yaudana aise ngasidi mi olabani adana. Aibu nungsibiduna thadokpiu. Sumaina hairakpa matam sida nipa sina sagol mapu sina laining manipa adu yengi. Laining manipa sidi lairikta dharmagi lairik laisuda sigumba thaudok thokpagi wari si kaya yaubanina. Mulana sirdina hairi si thajarami. Mana thajabagi maong si ubada sagol mapu si upai leikhidre. Adaidi changsillaga mabu thadokpire. Masida mulana sirdinna masu sagol jonthoklu maralam di leirabanina. Mahakna sanagi selek lising ama piraga. Hairi aibu thakpi bagidamakta sanagi selek lising ama se nahaki manaoina aini pirabani. Sumain tauduna mahakpu thadok pamatam sida mulana sirdin pan thaba tauduna parap chatkirami amuk hana sohora duda halakhidre.
Masini mulana sirdina sagol onbagi wari. Lausingna dasa tagadaba kayadagi pairaki lausingna kanmangammi haibase wari sina takli. Aduna lausing haibasi lausingna panganni lausingna samu pai haibaduni punam puthagasari. Mathangda buktabisi singjang thongduna sabagi wari. Nong malan miyama lan pamdagi yamna sokthana halaklapmi. Mana sum lakpana lamsang asi lakpada yum amada thunglapmi. Yum dudi hanubi yamna likpi amagi yum oirami. Adana mana changsilaga hanubi duda hai. Imagi sidai ngasi sidang lek sakrage. Madu tabada hanubi duna hairei. Ibungo nang leke budi le usana thakna bubom bhaulai tene. Masi tabada nipa sina kalli. Lanmi sina sum kallaga makange masigi hanubi si yam lik pazani. Ade mana kallaba matungda hairei. Imagi da singjang di lay lakpro. Singjang du layraga di ay singjang kero na thongaga sage. Masi tabada hanubi si naglami aduga hairei. Ngau panangbu singjang bu kher thonga sabe yabrane. Yaidai ma idi singjang kher thonga si amna haun sari pone. Masi tabada o pare adu boeradi. Asumaina nipa sina lanmi sina singjang du putolak na ba hai hanubi duna singjang du putole. Singjang adu seng na samthoga sapu amada thong bhaure. Ngayak thong laba matungda taste tawi. Taste tawraga hairei. Asima haure dubu sini kharadang hapiragadi imana pibiragadi si haurani se. Magi mataudu yengingadana hanubi duna sini khara puthorga pi. Ngaya muk thong matungda muk taste tawi aduga hairei. Ima sing kharadanga piradi amuksu yam haurani. Adegidi hanubi sina sing khara muk puthorga pi. Asumna ngayak thong laba matungda amukka hairei taste tawraga. Sima haure ado imagida sangom gumbagi gumbaliradi yam hauna sabi yarani se. Sumaina hairak pasida hanubi sina sangom putolaga mukpi. Sangom tu hablaga umwakata na mundri pau thongle. Matawa sumna thongba loiraba matungda thang dharaga singjang du loktholaga yamna hauba kherama saki. Matawa sumna mahaki lausingna arikpi hanubi ado pangthahallaga mahaki aram khorang wasukoknaki. Matawa sumna lausingna samu phaba haibaduni mahaki aram khorang wasukoknaba ahingdumasu leiba aduga hanubi dubusu warauhandaba. Masini singjang thongduna sabagi wari matang asida losinjari.